بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой, къахетаме волча Дала вай вӀашагӀкхетар Дала беркате долда. Дала йоах ший сийдолча Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن, шийна дукха безаш, шийна хьамсара болаш, ший гаргара болаш ба, ший лаьш малаш ба аьлча, йоах Дала, الذين, уж нах ба уж, йоах Дала, يمشون على الأرض هونا, лаьттан тӀа уж дӀалелача хана, таьӀа лелаш, миска лелаш, кура ца лелаш, сонта ца лелаш, иштта лаьттан тӀа уж дӀалелача хана, таьӀа, миска лелаш бараш, уж ба уж, йоах Дала, шийна дукха безаш бола ший лаьш. وإذا خاطبهم الجاهلون, цхьа жахӀил нах, хӀама ца ховш болаш болча наха шоашта цхьа къамаьл хьадича, шоашта цхьа халахетар хьадича, قالوا سلاما, къинойх маьрша долаш дола къамаьл царга дӀадерзаш бараш ба уж, йоах Дала, тхогара моаршо я шоана аьнна, царга дӀаоалаш бараш ба уж, йоах Дала. والذين, уж нах ба уж, йоах Дала, шийна дукха безаш, шийна хьамсара болаш, шийна гаргара болаш бола ший овлияаш, يبيتون لربهم سجدا وقياما, бийсанна ура латташ, Ӏибадат деш, суждане баха болаш, иштта ше раьза ве гӀерташ, бийсаш дӀакхухьаш бараш ба уж, йоах Дала. والذين, уж нах ба уж, йоах Дала, шийна дукха безаш, шийна хьамсара болаш, ший гаргара болаш бола ший лаьш, يقولون, яхаш бараш ба уж, йоах Дала: ربنا, тха Даьла, اصرف عنا, тхох дӀахьожаде Ӏа, عذاب جهنم, жожагӀатен Ӏазап. إن عذابها, боккъала цу жожагӀатен Ӏазап, كان غراما, декхар долаш хиннад из, йоах Дала, цу чу чуваха везаш волча сага. إنها, из жожагӀате, йоах Дала, ساءت, во хиннай из, йоах Дала, مستقرا, соца моттигехьа, ومقاما, Ӏе моттигехьа. والذين, уж нах ба уж, йоах Дала, шийна дукха безаш, шийна хьамсара болаш, ший гаргара болаш бола ший лаьш, إذا أنفقوا, цар сагӀийна напагӀа дӀаделча, لم يسرفوا, исраф ца деш бараш ба уж, йоах Дала. Зе хӀама ца доадеш бараш ба уж, йоах Дала. ولم يقتروا, е из готта ца деш бараш ба уж, йоах Дала. وكان, из напагӀа хинна, بين ذلك قواما, из зехьа доадара е, из сов готта де эшадара е, цу юкъера болаш бола боарам, иштта из напагӀа дӀалуш хиннараш ба уж, йоах Дала, шийна дукха безаш бола ший лаьш. والذين, уж нах ба уж, йоах Дала, шийна дукха безаш, шийна хьамсара болаш, шийна гаргара болаш бола ший овлияш, لا يدعون, Ӏибадат ца деш бараш ба уж, йоах Дала, مع الله, АллахӀаца, إلها آخر, кхыча Далла. ولا يقتلون النفس, дегӀ ца дувш бараш ба уж, йоах Дала, التي, иштта дегӀ да из, حرم الله, Дала ше де хьарам даь долаш дола, إلا بالحق, бокъо йолаш мара. ولا يزنون, зина ца деш бараш ба уж, йоах Дала. ومن يفعل ذلك, из хӀама хьадаь волаш вола саг, Ӏибадат кхыча Далла даь волаш вола саг, е Дала ма ве аьнна волаш вола саг вийна волаш вола саг, е зина даь волаш вола саг, يلق أثاما, Ӏазапа духьал кхетаргва из, йоах Дала. يضاعف له العذاب, Ӏазап совдоаккхаргда цунна, йоах Дала, يوم القيامة, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Ӏазап совдоаккхаргда цу сага. ويخلد فيه مهانا, сийзаваьккха волаш, ийрча ваьккха волаш, даим цу жожагӀате воалларгва из, йоах Дала. إلا من تاب, тоба даь саг мел воацар, وآمن, иман дилла, وعمل عملا صالحا, цӀена Ӏамал хьаяь саг мел воацар. فأولئك, уж нах, йоах Дала, يبدل الله سيئاتهم, цар вонаш хувцаргда оаха, йоах Дала, حسنات, дикашка. Цар хьадаь долаш дола вонаш дӀа а даьха, дикашка хувцаргда оаха, йоах Дала. وكان الله, АллахӀ хиннав, غفورا гешт деш а, رحيما къахетаме. ومن تاب тоба даь волаш вола саг, وعمل صالحا цӀена Ӏамал хьаяь волаш вола саг, فإنه из ма йоах Дала, يتوب إلى الله Даьлага верзаш ва из йоах Дала, متابا верзарах а. والذين уж нах ба уж йоах Дала, шийна дукха безаш, шийна хьамсара болаш, ший гаргара болаш бола ший лаьш, لا يشهدون الزور харцонга ца боагӀаш бараш ба уж йоах Дала. وإذا مروا باللغو цхьа дийха долаш долча хӀаман, цхьа совленна долаш долча хӀаманна чакхбелча, مروا كراما сий долаш болаш, дика болаш, иштта дӀачакхбулаш бараш ба уж йоах Дала. والذين уж нах ба уж йоах Дала, шийна дукха безаш, шийна хьамсара болаш, ший гаргара болаш бола ший лаьш, إذا ذكروا بآيات ربهم шоай Даьла аяташца шоашта хьехам беча, Къуръан аяташца шоашта хьехам беча, لم يخروا عليها цу Къуръан аяташта Ӏо ца легаш бараш ба уж йоах Дала. صما къора болаш а, وعميانا бӀаргаш дайна болаш а. Дала йоах, Къуръан аяташца иштта шоашта хьехам хьабеча, из хьехам хьаэцаш, из хьехам лорабеш бараш ба уж йоах Дала, шийна дукха безаш бола ший дика лаьш. والذين уж нах ба уж йоах Дала, шийна дукха безаш, шийна хьамсара болаш, ший гаргара болаш бола ший лаьш, يقولون яхаш бараш ба уж йоах Дала: ربنا тха Даьла, هب لنا тхона балахь, من أزواجنا тха истех, وذرياتنا тха тӀехьенах, قرة أعين бӀаргий тем, واجعلنا тхо делахь, للمتقين хьайх кхераш болаш болча наха, إماما хьалхале йолаш. أولئك уж нах йоах Дала, يجزون бекхам бергба царна йоах Дала, الغرفة ялсмален цӀа бекхам бергба цу наха, بما صبروا цар сатохари, цар сабар дар бахьан долаш. ويلقون فيها цу ялсмала чухь духьалкхетаргба уж йоах Дала, تحية лерхӀамани, وسلاما саламани. خالدين فيها цу ялсмала чухь даим хургба уж йоах Дала. حسنت хоза хиннай из ялсмале йоах Дала, مستقرا соца моттигехьа, ومقاما Ӏен моттигехьа. قل Ӏа дӀаала йоах Дала вай пайхамарга: ما يعبأ بكم шо теркалдергдацар, ربي са Дала, لولا دعاؤكم шун кхайкар децаре цу АллахӀага, فقد كذبتم оаш Къуръан а, оаш элча харц ваь хилча, فسوف يكون из Даьла Ӏазап хургда шоана, لزاما декхар долаш из Даьла Ӏазап хургда шоана, аьнна, Дала царга йоах Дала вай пайхамарга ший сий долча Къуръан чухь. Къахетаме волча Дала йоах Къуръан чухь: بسم الله الرحمن الرحيم. وما يعزب къайла ма далац йоах Дала, عن ربك хьа Даьлах, من مثقال ذرة мискъал зарратал боарам болаш дола хӀама, في الأرض лаьтта а, ولا في السماء е сигала а. ولا أصغر من ذلك е цул, цу мискъал зарратал зӀамагӀа долаш дола хӀама а, ولا أكبر е цул доккхагӀа долаш дола хӀама а, إلا في كتاب مبين белгала долаш дола китаб чухь, Лавхьул-Махьфуз чухь из долаш мара йоах Дала. ألا дӀахаза йоах Дала, إن أولياء الله Даьла овлияаш, Далла дукха безаш бола нах, Далла гаргара болаш бола нах, Далла хьамсара болаш бола нах, لا خوف عليهم царна тӀа кхерам хургбац йоах Дала, ولا هم يحزنون е уж гӀайгӀане хургбац йоах Дала кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа. الذين آمنوا иман диллараш ба уж йоах Дала, وكانوا يتقون шийх кхера болаш бола нах ба уж йоах Дала. لهم البشرى цу са гаргарча наха кхаъ ба царна йоах Дала, في الحياة الدنيا дунен вахара чухь кхаъ ба царна, وفي الآخرة къематден чухь кхаъ ба царна. لا تبديل لكلمات الله Даьла дешаш хувца да вац йоах Дала. ذلك из, هو из, الفوز العظيم йоккха йолаш йола докъало я из йоах Дала. ولا يحزنك хьога гӀайгӀа ма яйтал йоах Дала вай пайхамарга, قولهم цар дешо. Цу кераста наха хьога оалаш долаш дешо, хьона деш долаш халахетаро хьога сагот ма дайтал йоах Дала вай пайхамарга. إن العزة из еррига сийлале а, из еррига чӀоагӀале а, لله, АллахӀа я хьона из, йоах Дала, جميعا, еррига, هو, из АллахӀ, السميع, шедар хозаш вар ва из АллахӀ, العليم, шедар ховш вар ва из АллахӀ, йоах Дала ший сий долча Къуръана чу. وعن أبي هريرة, Аби ХӀурайратах дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цу Абу ХӀурайрата. قال, аьлар цо, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар аьнна: إن الله تعالى, боккъала лакха хинна волча Дала, قال, аьннад аьнна: من عادى لي وليا, са валийна халахетар даь саг, са гаргарча сага халахетар даь, цунна зе даь волаш вола саг, فقد آذنته بالحرب, цунна тӀом дӀакхайкабу аз, йоах Дала. وما تقرب إلي, сона гарга вена ма вац, عبدي, са лай, بشيء, хӀаманца, أحب إلي, сона дукхагӀа дезаш дола, مما افترضت عليه, аз цунна тӀехьа фарз даьчул. ولا يزال عبدي, са лай дӀаваргвац, йоах Дала, يتقرب إلي, сона гарга варагӀа, بالنوافل, суннат Ӏамалашца, حتى أحبه, сона дукха веза валлалца. فإذا أحببته, сона дукха веза волча, йоах Дала, كنت, со хургва, йоах Дала, سمعه, цун хазар хургда со, йоах Дала, الذي, иштта хазар да из, يسمع به, цунна хозаш дола. وبصره, цун бӀаргса хургда со, йоах Дала, الذي, иштта бӀаргса да из, يبصر به, цунна шийца гуш дола. ويده التي, цун кулг хургда со, йоах Дала, يبطش بها, из шийца дӀакховдаш дола. ورجله التي, цун ког хургба со, йоах Дала, يمشي بها, из шийца дӀаводаш бола. Цун маӀан фуд аьлча, суннат Ӏамалаш саго дукха хьаяр бахьан долаш, Далла гарга гӀоргва из, Далла гарга вахачул тӀехьагӀа цу Далла дукха везалургва из, цу Далла из дукха везавенначул тӀехьагӀа, из АллахӀ раьза волча хӀаманга мара бӀарахьежаш хургвац из, из АллахӀ раьза волча хӀаманга мара ладувгӀаш хургвац из, из АллахӀ раьза волча хӀаманга мара ший кулг кховдадеш хургвац из, из АллахӀ раьза волча хӀаманга мара гӀа боаккхаш хургвац из аьнна, иштта маӀан даьд хӀанз укх моттиге укх хьадиса шархь даь болаш болча Ӏаламнаха. ولئن سألني, цо согара дийхе, йоах Дала, لأعطينه, цунна даллане цунна лургда аз цо дийхар. ولئن استعاذني, цо согара ше лоравар дийхе, لأعيذنه, из лоравенна, из лоравергва аз, йоах Дала аьнна, вай пайхамаро дийца хьадис да, صلى الله عليه وسلم. وعن عمر بن الخطاب, Хаттаба воӀа Ӏумарах дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цу Ӏумара. قال, аьлар цо, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар аьнна: إن لله, боккъала Далла, لأناسا, цхьа нах ба цу АллахӀа, ما هم بأنبياء ولا شهداء, е пайхамараш бац уж, е гӀазота дӀакхалха болаш бола нах бац уж, аьнна, аьлар пайхамаро. يغبطهم الأنبياء والشهداء, гӀазота байна болаш бола нах а, уж пайхамараш а царех хьийга болаш, يوم القيامة, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа, بمكانهم من الله عز وجل, цу АллахӀа гаргара цар моттиг сов сий долаш хилар бахьан долаш. قالوا, тӀаккха пайхамара асхьабаша аьлар йоах: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, من هم, малаш ба уж? Куц де тхона царна, бовзийта тхона уж, аьнна, аьлар асхьабаша. قال, тӀаккха Даьла Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: هم, уж, قوم, нах ба уж, аьлар пайхамаро, كانوا يتحابون, вӀаший дукха безаш хинна болаш бола нах ба уж, بروح الله, Даьла духьа бахьан долаш. على غير أرحام بينهم, шоашта юкъе дунен гаргало йоацаш, ولا أموال يتعاطونها, е дӀа-хьа денна рузкъаш доацаш. فوالله, Даьлах дув буъ аз, аьнна, аьлар пайхамаро, إن وجوههم لنور, цар юхьмараш нуре хургья, аьлар пайхамаро, وإنهم, уж, لعلى منابر, минбараш тӀа хургба уж, من نور, нурах йолаш йолча. لا يخافون, кхераш хургбац уж, إذا خاف الناس, нах кхераш болча хана кхераш хургбац уж, ولا يحزنون, е гӀайгӀане хургбац уж, إذا حزن الناس, нах гӀайгӀане болча хана гӀайгӀане хургбац уж. ثم تلا هذه الآية, ТӀаккха ер аят дийшар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. ألا, дӀахаза йоах Дала, إن أولياء الله, боккъала Даьла овлияаш, Далла дукха безаш бола нах, Далла хьамсара болаш бола нах, لا خوف عليهم, царна тӀехьа кхерам хургбац, ولا هم يحزنون, е уж гӀайгӀане хургбац, аьнна, иштта Къуръан аят дийшар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. وعن أبي هريرة, Аби ХӀурайратах дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цу Абу ХӀурайрата. قال, аьлар цо: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар аьнна: إن الله تعالى, лакха волча Далла, إذا أحب عبدا, цхьа лай Далла дукха веза волча, دعا جبريل, Жабраил малайк кхайк из, عليه السلام. فقال, оал цунга Дала: إني أحب فلانا, цу хьанах даь саг дукха веза веннав сона, оал Дала. فأحببه, хьона дукха веза лелахь из, аьнна. فيحبه جبريل, Жабраил малайка дукха везалу из саг тӀаккха. ثم ينادي في السماء, тӀаккха сигала долча ахлошка кхайк из, فيقول, оал цо: إن الله, боккъала Далла, يحب فلانا, цу хьанах даь саг дукха веза веннав Далла. فأحبوه, шоана дукха веза лелаш из, аьнна, оал цо. فيحبه أهل السماء, тӀаккха сигала долча ахлошка дукха везалу из саг. ثم يوضع له القبول في الأرض, цул тӀехьагӀа лаьттарча халкъа, лаьтта бахаш болча наьха дегашкахьа дул цо из саг дукха везар. Цул тӀехьагӀа лаьттарча халкъа а, лаьттарча бахаш болча наха а из саг дукха везалу, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. وإذا أبغض عبدا, цхьа лай Далла ца веза волча, دعا جبريل, Жабраил малайк кхайк из, عليه السلام. فيقول, оал цо: إني أبغض فلانا, цу хьанах даь саг везац сона, оал Дала, فأبغضه, хьона ма веза лелахь из, аьнна. فيبغضه جبريل, Жабраил малайка везалуц из тӀаккха. ثم ينادي في أهل السماء, тӀаккха сигала болча ахлошка кхайк из, тӀаккха оал цо: إن الله, боккъала Далла, يبغض فلانا, цу хьанах даь саг везац Далла, فأبغضوه, шоана ма веза лелаш из, аьнна, оал цо. فيبغضه أهل السماء, сигала болча ахлошта везалуц из саг, ثم توضع له البغضاء في الأرض, цул тӀехьагӀа лаьттарча бахаш болча наха а, лаьттарча халкъана а цар дегашкахьа из саг ца везар дул цо, цул тӀехьагӀа лаьтта бахаш болча наха а, лаьттарча халкъа а из саг везалуц, из саг гоамалу, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Къахетаме волча Дала йоах Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين, уж нах, йоах Дала, قالوا, аьнна болаш бола нах, ربنا, тха Даьла, الله, АллахӀ ва, аьнна болаш бола нах, ثم استقاموا, тӀаккха нийсбенна болаш бола нах, تتنزل عليهم الملائكة, малайкаш Ӏодоссаргда царна тӀехьа, йоах Дала, ألا تخافوا, шо кхера ма кхера яхаш, ولا تحزنوا, шо гӀайгӀане ма хила яхаш, وأبشروا, шоаш кхаъ ба яхаш, بالجنة, ялсмаленца, التي, иштта ялсмале я из, كنتم, шо хинна, توعدون, шоаш чӀоагӀо яь. نحن, тхо, أولياؤكم, шоана тӀаэтта шо лорадеш да тхо, في الحياة الدنيا, дунен вахар чухь, وفي الآخرة, къематден чухь. ولكم, шоана, فيها, цу ялсмала, ما تشتهي أنفسكم, шун дегӀамашта дезаш дола хӀама хургда шоана цу чухь, йоах Дала. ولكم, шоана, فيها, цу ялсмала, ما تدعون, оаш хьалохаш дола, оаш хьалаха долаш дола хӀама хургда шоана цу чухь, йоах Дала. نزلا, рузкъа долаш хиннача хьалехь из, من غفور, гешт деш волча АллахӀагара, رحيم, къахетаме волча АллахӀагара. ومن, малав, йоах Дала, أحسن قولا, дешагахь тӀех хозагӀвар малав, йоах Дала, ممن دعا إلى الله, Даьлага нах тӀабийхачул, وعمل صالحا, цӀена Ӏамал хьаяьчул, وقال, аьнначул, إنني من المسلمين, со бусалба наха ва аьнна, аьнначул, йоах Дала ший сий долча Къуръан чу. Дала йоах Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. الأخلاء, воча хӀаман тӀехьа хинна болаш бола доттагӀий, йоах Дала, يومئذ, цу къематдийнахьа, بعضهم, царех цхьабараш, لبعض, вокхарна, عدو, моастагӀий хургба уж, йоах Дала, إلا المتقين, Даьлах кхера нах мел боацараш. يا عبادي, хӀай са лаьш, аргда йоах Дала, сона дукха безаш бола, са хьамсара болаш бола са лаьш, аргда йоах Дала, لا خوف عليكم, шоана тӀехьа кхерам бац, اليوم, тахан, ولا أنتم تحزنون, е шо гӀайгӀане хургдац, аьнна, аргда йоах Дала. الذين آمنوا, иман диллараш ба уж, йоах Дала, بآياتنا, тха аяташца иман дилла, тха аяташ бакъдаьраш ба уж, йоах Дала. وكانوا مسلمين, бусалба болаш баьха-баьха, бусалба болаш дӀакхалхараш ба уж, йоах Дала. ادخلوا, шо дӀачуху, аргда йоах Дала, الجنة, ялсмале. أنتم, шо а, وأزواجكم, шун истий а, تحبرون, гӀаддугаргда шо укх ялсмале, аргда йоах Дала. يطاف عليهم, царна тӀехьа го боахаргба, йоах Дала, بصحاف, оаркхошца, من ذهب, дошох, وأكواب, пийлашца, وفيها, цу ялсмале чухь, ما تشتهيه الأنفس, дегӀамашта дезаш дола хӀама хургда цу чухь, йоах Дала. وتلذ الأعين, бӀаргаша марзо эцаш дола хӀама хургда цу чухь, йоах Дала. وأنتم, шо, йоах Дала, فيها, цу ялсмале, خالدون, даим цу чу хургда шо, йоах Дала. وتلك الجنة, из ялсмале, йоах Дала, التي أورثتموها, оаха шуга ираз ийцийта йолаш йола из ялсмале, بما كنتم تعملون, дунен чухь оаш хьадаь дика хӀама бахьан долаш, дунен чухь оаш хьаяь дика Ӏамал бахьан долаш, иштта кхача я шуга, аьнна, аргда йоах Дала ший сий долча Къуръан чу. وعن أبي هريرة, Аби ХӀурайратах дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цу Абу ХӀурайрата. قال, аьлар цо: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар, аьнна: قال الله عز وجل, Дала йоах, аьнна: أعددت لعبادي الصالحين, цӀена Ӏамалаш хьаеш хинна болаш бола са лаьшта, сона дукха безаш бола са лаьшта, са хьамсара болаш бола са лаьшта кийчдаьд аз, йоах Дала, ما لا عين رأت, цар бӀаргашта цӀаккха бӀарг ца дайна долаш дола ниӀмат кийчдаьд аз царна, йоах Дала. Цар бӀаргашта цӀаккха бӀарг ца дайна долаш дола дика кийчдаьд аз царна, йоах Дала. ولا أذن سمعت, цар лергашта цӀаккха хеза доацаш дола ниӀмат кийчдаьд аз царна, йоах Дала. Цар лергашта цӀаккха хеза доацаш дола дика кийчдаьд аз царна, йоах Дала. ولا خطر على قلب بشر, сага дега тӀа ена цо уйла яь йоацаш тайпара, вӀалла цунна метта доацаш тайпара, иштта хургдий хьо аьнна, цунна хетта доацаш тайпара, цу тайпа долаш дола дикаш а, цу тайпа долаш дола ниӀматаш а кийчдаьд аз, йоах Дала, сайна дукха безаш, сайна хьамсара болаш, сай гаргара болаш болча сай овлияшта. Иштта йоах Дала, йоах, аьнна, вай пайхамаро дийца хьадис да, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа Даьла овлияаш а, Далла дукха безаш бола нах а, Далла хьамсара болаш бола нах а, уж массо а заман хинна хиннаб, хила безаш ба. Имам ШафиӀийчо, Дала къахетам болба цох, цо аьннад: أحب الصالحين, из цӀена Ӏамалаш хьаеш бола нах, Далла дукха безаш бола нах, Далла хьамсара болаш бола нах дукха беза сона, аьннад цо, ولست منهم, царех вац со, аьнна. ТӀаккха цу дешо хьа фу хет аьлча, из Далла дукха безаш бола нах а, Далла хьамсара болаш бола нах а, уж дукха безаш безаш хилар а, цар сий де дезаш хилар а, уж лархӀа безаш хилар хьахайт цо. Цу къахетаме волча Дала Далла дукха безаш бола нах, Далла хьамсара болаш бола нах дукха беза а, уж лархӀа а, цар сий де а Дала иман лолда вайна, Дала товфикъ лолда вайна, Дала сабар лолда вайна, Дала малх боалехь, малх бузехь мел болча бусалба наьха барт тоаболба, бусалба нах бахача шахьарашкахьа а, юрташкахьа а бусалба нах могаш боахаболба, маьрша боахаболба. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.